կարդանք։ Եւ ահա կը կարդանք Մատթէոսի մէջ, կը կարդանք Մարկոսի մէջ, Ղուկասի մէջ, Յովհաննէսի մէջ, որ Յիսուս եկաւ աշխարհ, վասն զի Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, քեզ եւ զիս այնպէս սիրեց, որ տուաւ իր միածին որդին։ Յիսուս է այդ միածին որդին, որ եկաւ աշխարհ, իր կեանքը տուաւ քեզի եւ ինծի համար խաչին վրան, որպէսզի ով որ անոր հաւատայ, չի կորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Այս է պատգամը Ծնունդի, այս է պատգամը, որ կը տօնենք այս շրջանին մէջ։ Եւ Տէրը կ'ուզէ, որ մեր սիրտերուն մէջ բանանք մեր սիրտերը, տեղ գտնենք Յիսուսի համար, որպէսզի գայ եւ մեր կեանքը լման փոխէ, որպէսզի գայ եւ մեզի յաւիտենական կեանք տայ, որպէսզի գայ եւ մեզի յաղթութիւն տայ մեր ամէն վիճակներուն մէջ, որպէսզի գայ եւ մեզի բերէ այդ ուրախութիւնը, որ այդ օրը, որ հրեշտակները եկան, ըսին, որ մի վախնաք, մի վախնաք, ըսին Տէրոջ հրեշտակները այդ հովիւներուն, վասն զի ահա քեզի մեծ ուրախութեան աւետիս կու տամ, որ բոլոր ժողովուրդին պիտի ըլլայ։ Այսօր մենք Աստուծոյ ժողովուրդ, հայերս, որ կ'ըսենք, որ մենք Աստուծոյ ժողովուրդն ենք, այո, բայց ի՞նչպէս կ'ապրինք մեր կեանքերը։ Պէտք է ապրինք Աստուծոյ գրած իր սիրոյն մէջ, պէտք է ապրինք իր խօսքովը, պէտք է կարդանք այս Աստուածաշունչը, որ կ'ըսէ Աստուծոյ շունչը։ Մեր հայերէնով կ'ըսենք Աստուծոյ շունչը։ Այնչափ կ'ուրախանամ, որ մենք այդ անունը տուեր ենք Աստուծոյ խօսքին, որովհետեւ Սուրբ Հոգիով գրուեցաւ։ Սուրբ Հոգին էր Աստուծոյ շունչը, որ եկաւ եւ գրեց, եւ ինքն էր, որ մարգարէներուն գրել տուաւ, եւ հրեշտակներն ալ այդ օրը այդ բոլոր հովիւներուն, որ վախով իրենց հօտերուն մէջ կեցեր էին գիշերուայ ատեն, եւ ահա Տէրոջ հրեշտակը անոնց վրայ իջաւ եւ ըսաւ անոնց. «Մի վախնաք, վասն զի ահա ես ձեզի մեծ ուրախութեան աւետիս կու տամ, որ բոլոր ժողովուրդին պիտի ըլլայ, վասն զի ձեզի այսօր Փրկիչ մը ծնաւ, Փրկիչ մը ծնաւ»։ Յիսուս եկաւ, որպէսզի Փրկիչ ըլլայ մեր կեանքերուն մէջ, որ օծեալ Տէր է։ Եւ Էմմանուէլ կ'ըսէ Աստուած մեզի հետ, Տէրը եկաւ, որպէսզի մեզի հետ ըլլայ։ Մեր ամէն վիճակներուն մէջ կրնանք իրեն վստահիլ, կրնանք իրեն վազել, կրնանք իրմէ խնդրել, կրնանք աղօթել իրեն, քանի որ ինքը կ'ըսէ. «Նեղութեան օրը ինծի կանչէ, ես քեզ պիտի ազատեմ եւ դուն զիս պիտի փառաւորես»։ Այսօր, երբ որ կարդանք Աստուածաշունչը, կը տեսնենք այս համարները, որ մեզ կը զօրացնեն եւ Տէրոջը աւելի մօտ կը բերեն, բայց ամենէն առաջ մեր սիրտերը պէտք է բանանք եւ տեղ տանք Փրկիչին, որ ծնաւ Յիսուս Քրիստոս, որպէսզի ծնի մեր սրտերուն մէջ եւ Տէրը մեզի յաղթական, յաւիտենական կեանք խոստացեր է։ Տէրը օրհնէ ձեզի։ Այո, անգամ մը եւս կ'ուզեմ երգել. «Լսեցէք, կ'երգեն հրեշտակք, նորածին արքային փառք, բերաւ մեզ խաղաղութիւն, Աստուծոյ հետ հաճութիւն։ Ազգեր, դուք ալ ցնծագին, միացէք անոնց երգին, ըսէք ձայն Բեթլեհէմի, ծնաւ Տէրն տիեզերքի, լսեցէք, կ'երգեն հրեշտակք, նորածին արքային փառք»։ Այո, Յիսուս, նորածին արքան այսօր թագաւոր թագաւորաց Յիսուս Քրիստոս մեր Տէրը ինքն է։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։ En español, en esta época donde el espíritu de la Navidad ilumina nuestros hogares, queremos hacer una pausa para agradecerles su sintonía y su cariño. Que la paz de Dios inunde cada corazón y cada familia, trayendo consigo la esperanza, la alegría y sobre todo mucho amor. Es tiempo de abrazar, de perdonar y de recordar que lo más valioso está en los momentos que compartimos. De parte de Radio Amor 91.9 FM, les deseamos una feliz Navidad y un próspero y bendecido año nuevo, que llegue lleno de salud y éxitos.